Šalom! Hem dobrodošlo hinjan ko Veahavta Izrael. Jevrejsko fraza so značini volin o Izrael. Nadina amen da ka ačhove amenca naredna 30 minuća, dok o učitelj o doktor Baruh sikaj e Devlesoro lafi. O doktor Baruh glavno profesori ko Zera Avraam Institut, kova nalazini pe ki Izrael. Iako sa o predavanja sikade ki englesko čhib, o doktor Baruh srećno te šaj anel tumenđe kala predavanja prevedime ki romani čhib. Molinaja tut te zapratine amen ko Facebook hem ko YouTube, da bi šaj više džene te šunen e Devlesoro lafi, kova čitini pe oti izvorno hebrejsko hem grčko čhib. The Bible is very clear that there is only one Savior. I Biblija i veoma jasno. Isi samo jekh Spasitelj, hem jekh plan spasenje. Adava Spasitelj o Mesija Ješua, a lesoro plan o evanđelje. Kad odbacine adava, samo jekh šaj te adžićere. Adava e Devlesri večno osuda. Ked ka mere, šaj te očekujine večno kazna. Adava izgledini sa god previše oštro, manuša na mangena te šunen adava. O manuša but puti čak ni na mangena te sikaven adalestar, hem te pričinen adalestar, ali ako neko posvetime e Devlesere lafese, amen onda mora te podelina celo o lil e Devlesoro, jer isi stvarija kola mislinaja da nane ugodna, da o manuša na ka mangen te šunen esavki poruka, ali džane li so, šaj adava te ovel baš adava so manuša valjani te šunen. Ma tumačin o stvarija prema li tli perspektiva, hem prema lo tlo znanje hem intelekt, jer o lafi e Devlesoro ano lil ov i moćno. Ov đerdini ano najdublje manušesoro biće, o manuša valjani te šunen oti o sudo, te bi motivišinena pe te priminen o blagodat e Devlesoro. Amen proučinaja Jevrejenđe o lil, hinjam ko 10-to šero, a kaj terdinjam prošlo puti, okoleste kova voljno odbini o evanđelje, sar šaj te očekujini kazna i jag e Devlesoro gnev koja ka hal len, te razuminen da pumen ćerđe neprijatelja e Devlesere, i ov dinđa primera kate vaćeri sar kad neko cidela e Mojsijasoro zakoni, isto ađahar prema lo duj trin svedoci, on valjani te mudaren pe. Hajde te nastavina kaj ačhiljam prošlo kurko, ko akava but važno stih o 29-to. 10-to poglavlje, to jest 10-to šero, 29-to stih. Čitinaja, phenela ađahar. Zamislinen kobor pobari kazna ka zaslužini okova kova pregazini. Znači, kozom više šaj te ove te misline adalestar da tu ka zaslužine najbari kazna, jer e Devlesre čhavesiri provizija so obezbedinđa, tu gazinđan talo tlo pro i o rat oto savez savea posvetime. Tu smatrine le sar obično, sar nečisto, sar god nane ole nisavo vrednost. Znači, adava rat kova overinđa o spasenje, tu smatrine le sar obično. I ko adava, kova posvetime okolea, kova posvetini le, a o duh oti blagodat vaćeri, oti milost, kova vaćeri tu ole vređinđan. O Devel akate jasno čhuvela, da kad tu odbine o evanđelje, tu onda hinjan uvredljivo zako duh milosti. Setinen tumen so lafi Devlesoro vaćeri, da sa i hula upro čhavo ka prostini pe, ali hula upro Duh Sveti, adava i ozbiljno greh i isi ole večno posledica. A kate kad o kontekst, znači, vaćeri akalestar da neko kova džanela o evanđelje, da istina, da oni ubedime adalestar, ali ple voljaja, sa plo znanje, odbacini, kad neko odbacini adava isi ozbiljna posledice, on na čhuvena pravilno naznačaj opro savez kova i ano rat e Mesijasoro, na razuminena da akava način sar neko te ovel posvetime hem kroz o Duh Sveti, kroz o Duh Sveti on dobinena milost, ali vređinena e Duhe. Dikhen so phenela, adalese so amen, o 30-to stih, džana, okole kova phenđa: I osveta i mli, me ka irinav. Adava značini, isi stiho kova vaćeri, da o Devel vaćeri, da olesre lafija, i ov phenela mli i osveta. Adava nane samo kazna, nego adava i jekh intenzivno kazna, koja i ani holi. I ov phenela: Me ka irinav olenđe. A i so vaćeri kate, so siklja, adalese so vređinđe e duho, oti milost. I džana so vaćeri: Mli osveta i me ka irinav, phenela o Gospod. I onda phenela: O Gospod ka sudini ple narodo. A kate podsetini e manušen, dali ov na sudinđa ple manušen kola phagle o zakoni lesro, aja? Ani pustinja, adava jekh baro primer, adava starozavetno savez, kova na hine le dovoljno te spasini tu večno, ali akava nevo savez isi le dovoljno te spasini tu. I ked odbacinaja adava, onda isi amen večna posledice. I o prihvatanje isi le isto večna posledice. Adalese o Devel ka sudini ple narodo, phenela, i strašno i, phenela, te perel pe ko vasta e dživde Devlese. Ko zadnja nekozom stihija, okova so pričinđam prošlo kurko ko kraj, hem akana ko kala 6 minuća, amen dikhaja kozom ozbiljno o autor oto lil, ote Jevrejenđe, lela e Devlesro sudo. Jer ked dikhaja kate sa so vaćeri, ov mangela te vaćeri amenđe te džana istina e Devlesri. Dikhaja istorijski oto manuša, o Jevreja, hem o zakoni, hem o evanđelje, sar povezime. Jer ked čhuvaja jekh uzal avreste o evanđelje hem i Tora, onda razuminaja da o evanđelje bolje. I adava siklijam nekozom kurće, adava o pisco zako lil e Jevrejenđe vaćeri ano pherdo poglavlja. Jer phenela strašno i te perel pe ano vasta e Devlese. 32. stih. A kate ov akana ka počini te objasnini amenđe iskustvo. I adava i uobičajeno zako sa o vernici, amen valjani te ćera so te setina amen adalestar. Jer ako na setina amen okova so počini te desini pe amenđe, setinen tumen, adava i uobičajeno iskustvo. Znači, sare iskusinen le, ako na injam spremna adalese, amen ka ova preplavime sa okova so desini pe. Jer but vernici, on mislinena da ked prihvatinena e Mesija pumenđe ano životi, da lengre problemija završime. Da on akana ka oven sa šukar, da ka dobinena adava buti koja mangle, da adava ćher kova sanjinđe ka dobinen, da sa sar so mangena ka ovel len, ako priminđe e Mesija. Ali, soj o pravo iskustvo e vernikonesoro? Adava o pisco zako Jevreja o lil vaćeri ano 32. stih, phenela: Setinen tumen e anglune divendar. Akana ov irini palal ko okova so desinđa pe ani angleder generacija o vernici. I dozvolinen te phenav tumenđe da iako but period nakhino ani istorija, ali adava nane više uobičajeno iskustvo, amen irina amen ko adava, jer but thana ko sveto akava hine le realnost. O 32. stih phenela: Setinen tumen e anglune divendar, kad palo adava so hinjen le prosvetlime, nakhavđen but nevolje hem patnje. Nakon so aljan dži istina, znači vaćeri o lil e Devlesoro, tu morandijan te nastavine kroz o but patnje hem but nevolje. Ked primine e Mesija tuće ano životi, nane adava obećanje da više na ka ovel problemija, da sa ka ovel lako, manuša ka volinen tu, sa ka desini pe sar so tu mangea, tle dive, o srećna počinđe. Na vaćeri adava o lil, vaćeri kontra. Kad amen priminaja, setinen tumen sar angleder ine le, za ko aver generacija ke priminđe. So, on nakhine kroz o patnje hem nevolje. On hine le kroz phare stvarja i adava kate dela amen akana duj situacije, adava, akate akana i prvo situacija phenela, nesavo puti javno hine le vređime hem marde. Znači, akate hine le vređime hem marde i javno. Znači, javno čak nesavo prevod vaćeri i adava objasnini amenđe o lil e Devlesoro. Ko prošlost hine, ka desini pe ki budućnost, i avdive desini pe ko but phuvja. Adalese so injan verniko, tu phenđan o Mesija Ješua te ovel tlo spasitelj, tlo Devel, i tu injan hrabro adalea. I tu adava pravilno otkrinea, da ov i jedino spasitelj, da ov so otkrini jedino istina so tičini pe oto Devel. I so desini pe, pa tu ka ove javno kaznime, napadime, on ka javno ka kazninen tu, avera manuša ka ćeren tutar, ka ismevinen tu. I adalese phenela, nesavo puti ka ove vređime, marde, a nesavo puti pomožinđen averenđe, kola isto adava nakhine. Znači, isto isi manuša kola živinena ađahar, i nakhena isto ađahar, jer dikhen akana o 34-to stih so phenela, tumen učestvuinđen ano patiba okolengoro, znači hinjen le saosećajna, kolaj phandle hem radosno prihvatinđen, kad ki sila lelje tumendar sa so hine tumen, adalese so džanđen da ani večnost isi tumen nešto soj pošukar hem trajno. Akate akana isi bari vest amenđe. Ali na avela bizo poteškoće. Aha, či biblijsko istina. O Mesija bičhaldo ko akava sveto, a so ćerđa, patinđa. Ov hine le, iako dikhaja ko evanđelje, kroz o vreme kad bihandilo ani štala, i adava jekh slika odbacime hine, đelo ani Egipat, jer hine le adala kola mangle te mudaren le. I kroz lesiri služba hine le adala kola mangle te mudaren le. Ov pokažinđa so značini te ove sledbeniko e Devlesoro hem te ove progonime, hem mudardo čak. Amen na valjani te očekujna aver realnost, aver iskustvo, jer akava odlomak oto stihija vaćeri da kad neko verujini istina, on ka ovel len akava običan iskustvo, ali adava i u redu. Čitinaja, dikhen pale, phenela. Phenela, tumen ka patinen, ka len tumendar sa so isi tumen, a tumen adava ka trpinen sa radost, ka prihvatinen sose, adalese so isi tumen znanje, to jest džanđen, da ani večnost isi tumen nešto so i pošukar hem trajno ko nebo. Adava na istrulini i so phenela o Mesija. Ma čeden tumenđe blago ki phuv, nego čeden ko nebo, kote o čora našti čoren, kote našti o moljco hem i rđa te uništini. Amare mislija valjani te oven centririme opro carstvo, jer adari amari nagrada, adari amari vera, valjani te ovel fokusirime, a na ko akava sveto so isi amen hem so nane amen, već so ka ovel amen ko carstvo. Akana te dikha o 35-to stih. Phenela, adalese, akava lafi ma frden, ma odbacinen. Tumaro pouzdanje. Ma adalese frden tumaro pouzdanje. Akana akava isto lafi kova prevodinđam angleder, so značini sigurnost. Ma frde tlo sigurnost, sostar vaćeri pa i smelost so isi amen, so tičini pe oto realnost, oto carstvo e Devlesoro. A da amen smelo, hrabro, sigurna hinjam oto iskustvo, oto carstvo. I akava sveto ka ovel proždirime oto Devlesoro sudo, I adalese phenela: Ma frde adava tlo smelost hem hrabrost, savo anela bari nagrada. Adava i o Mesija. O Mesija anela bari nagrada. Vaćeri o lil da ov avela i da ov sarijenđe ka anel premalo lesere delja. A koj injam dovoljno mudra, koj injam ponizna te uložina ano stvarja e Devlesere, te mothova amari vera, te ova blagoslova verenđe, te ova iskrena zako poziv kova o Devel čhuča upro amende, kad ov ka irini, ka ovel sar o lil so vaćeri akate, bari nagrada. Verujne li adava? Dali tlo životi adava reflektuini? Ma odbacin, nego so phenela, adalese so valjani tumenđe istrajnost te ćeren e Devlesri volja hem te priminen okova so obećinđa. Akate vaćeri da tu valjani te primine o obećanje. Istina i da patnja ka ovel, da adava ka promenina amen, te bi šaj primina okova so obećinđa, o potpuno obećanje so obećinđa. Amen vičime injam, o manuša na volinena te šunen adalestar, lila knjige na pisinena adalestar, da vičime injam te patina. E Mesija progoninđe, amen ka progoninen. E Mesija mrzinđe, amen ka mrzinen isto ađahar. I adalese neophodno, ako pripadinaja olese, ako lesiri volja hem služba pokažinaja, neophodno te patina, ali ko kraj ka ovel amen obećanje. 37-to stih. Adalese so pana hari, pana samo hari, pa ka ovel okova kova valjani te avel. Ov, znači, ka avel. Em na ka kasnini. Ked ka ovel o pravo momenti, ov na ka kasnini, ov ka avel. 38-to stih. A džana akava, a mlo pravedniko ka živini oti vera. Okola kola isi len pali blagodat e Devlesiri objavime pravedna. Adava i but i važno. Kroz i blagodat, kroz o dovoljnost e Isusesoro delo ko krsto, sostar pričinđam pre nekozom kurće, da ov lelja amare grehija dok hine ko krsto. I dinđa amen, čhuča ano amende pli pravednost. Da okola kola proglasime pravedna, on ka živinen, so phenela kate, phenela pravedniko ili pravedno ka živini oti vera. A so i vera? Biblijski ked vaćeraja postojini veza maškaro lafi vera hem istina. I akava tumenca delinđum često i ked vaćeri da o pravedno ka živini prema li vera, so mislini adalea, u stvari, da ka ova manuša, ka oven manuša kola primeninena o istine pumenđe ko životi i adalestar i vera radini pe. Adava i duhovno zrelo, kova proučini akija knjiga zbog i istina. A onda keda arakhi istina, molini, rodela o Duh Sveti te vodini, te legarel le, te pomožini le, te bi adaja istina čhuvela te ovel lese ano životi. Jer kad i istina mothoj pe ano životi e manušese, mothoj pe karakter oto carstvo. Adava karakter oto carstvo proslavini e Devle, manifestuini pi slava ko akava sveto. I kad e Devlesiri slava manifestuime, i služba ka ćerel pe. E Devlesoro pomazanje ka avel upri situacija, i adava pomazanje ka anel transformacija, ka anel bari promena ki realnost e Devlese zako svrhe, ka svatini da e manušenđe ano životi, em ano situacije ka pokažini pe. Valjani te razumina so značini te živini pe prema li vera. Ajde nastavina, o 38-to stih phenela, a te cidinđa pe. Ako adava cidinđa pe, znači, akava radini pe ako cidinđa pe oto Devel. I akava anela ano gramatičko predlog. Znači, sar jekh mogućnost, ali na amenđe. Ađahar na ćerena o prava vernici. A te cidinđa pe. Na ka ovav zadovoljno oleja. Znači, o Devel na ka ovel zadovoljno oleja. Znači, na ka ovel sa lesro životi. Ako cidinđam amen, ako na čhovaja verna, phenela, ov na ka ovel zadovoljno ole. 39-to stih. Ali amen na hinjam okolendar kola cidena pe. Jer okola kola cidena pe, on cidena pe i kaj arakhena pe ano propast. Kad cida amen, onda ka suočina amen sa propast, sa uništenje. Adala stvarja kola properena, kola na reflektuinena o carstvo. Amen na hinjam adala kola cidena pe zako uništenje, nego hinjam okolendar kolen isi vera, hem kroz kolaj, kroz adija vera spasime ili cela lengere duše. Nesavo prevod phenela te spasina amare duše, ali nigde adava na pisini ko grčki. Kote pisini spasime amare duše. Isi duj lafija, jekh te ćere, a jekh te ovel. A adava značini okolo jekh aver lafi, zapravo, akate na vaćeri da amen cida amen oto Devel, nego hinjam adala, dikhen so phenela, amen hinjam adala kola kroz i vera, sa i vera so ćeraja. Ćeraja amare duše cela. So adava značini? Značini da hinjam cela manuša. Ked hinjam manuša, murša hem džuvlja, mislinava, da sare amen zajedno, postaninaja manuša kas o Devel mangela te ovel asavke i na cida amen oto Devel, nego pratinaja ole, sledinaja le. A ače jekh radosno vest. Kad dikhaja so vaćeri akate, ov vaćeri oto stanje oti amari duša. A akate so otkrini amenđe amari duša, jekh oto načinja sar jekh teolog vaćeri oti duša, phenela adava sar jekh nešto so sadržini o Duh Sveti. Sar than kote o Duh Sveti šaj te đerdini, amen mangaja amari duša te ovel ko stanje kote o Duh Sveti funkcionišini šukar. Te ovel ano mogućnost te funkcionišini, ali ako žalostina le, ako sprečina le, ako na hinjam adaja posuda, adava čaro, onda o Duh Sveti na ka anel sa o stvarja kola mangea. Adalese so hinjam buntovna. Adalese so cida amen. Ali kad živinaja sa ispravno očekivanje, kad hinjam dikhaja so o Devel ćerela, so e lesri volja, i kad učestvujinaja oleja so ka desini pe, onda phenela o lil e Devlesoro da ov amaro adava kova ćerela o delo ano amende, i kad ćerel te adava te opremini amen, te ispravini amen, i ka ova čaro kote o Duh Sveti ka avel, i ka funkcionišini moćno amenđe ano životi, hem ka promenini amen, ka promenini amari situacija, hem ka promenini čak i okolen okolo amende, adava vičini pe i služba oto Duh Sveti. Kad ov ka počini te deluini ko jekh dinamično način, adava lafi dinamično avela oto grčko lafi, so značini moćno. Ako amen mangaja te ova moćna instrumentija e Duhese ano vasta, mora te razumina da ako cida amen oto stvarja e Devlesere, na ka ovel. Valjani te čhuva naglasak opro istrajnost. Amen pričinaja oto istrajnost, jer o kontekst oto lil sar phravđola amenđe, amen mora te dikha da amen na injam adala kola brinina amen so ka našala, finansijski, materijalno so ka našala, adala stvarja nane važna, sose pa ka, dži o kraj sa ka našala len, našti te legara adala stvarja amenca. I ne bi ni mangea te legarol len tuje. Jer okova soj ano carstvo e Devlesoro but po superiorno. I amen na postaninaja ožalostime zbog gubitko so ginjam ko kava sveto, sa adala gubitci podsetinena amen, potvrdinena obećanje e Devlesoro, i zbog adava amen ka ovel amen um oto carstvo, i ka živina ko način kova ćerela te ovel amen nagrada ko nebo. Jer sa adala nagrade ko nebo, amen ka da čast zako Mesija, hem javno ka pokažina kozom volina le, kozom značini amenđe, hem sar amaro životi reflektuini pe ano odluke, ano delja, hem ano lafija, ka pučav tut akana kava pitanje. Ako bi tu lea duhovno inventar, oto tuće, oto životi, vaj te misle, te odluke, te lafija, sa so ćerela tut te ove tu, sar tu ka funkcionišine. Da li tu hinjan adava kova istrajinea ili kad o stvarja počinena te oven phare da tu irinea tu, ked isi tu patinje, da tu džaja e svetosere voljaće. Da li ili hinjan adava kova istrajinea? A soj o temelj te bi istrajine? Pa adava i adalestar so ka pričina aver kurko. Adava i pravo vera. Ka dikha primer palo primer. Kroz o životi opro prava, stvarna manuša ko lil e Devlesoro, sar i vera utičinđa opro lende, hem so hine le o ishodo ti lengiri vera akana ko akava vreme, hem ano vreme kova avela. Vernost, adari mangea te ove, adava mangea, palo adava mangea te ove pendžardo sar manuš ili džuvli oti vera. I razuminen da ked dikhaja ano lil e Devlesoro, dikhaja nesave stvari. Duj stvari kola borinena pe jekh prema avereste, adava i ponos hem vera. Kad tu funkcionišine ano ponos, našti te ponašine tu verno. Ali tu ked ponizinea tut, ked isi tu adava poniznost, adava i pozivnica e veraće te ulivini pe ana tute, udelini pe. I onda te bi šaj te živine ko način kova reflektuini o istine oto carstvo e Devlesoro, na oto droma kale svetosere. Te bi tlo životi ovela svedočanstvo. Da tu ked ka našale nešto, i o manuša ka dikhen radosno injan, da na promeninđa tu ni hari adava, on ka pučen pa so ćerela tut te ove averčhane, sose na tugujne za adala stvarja so našalđan, adala so hine tu, nane tu više, jer tu svatinea da samo oni privremena, a da ko kraj na ka valjanen će za večnost. I dali tlo lafi reflektuini o carstvo, jer o carstvo isi le adija večno, adala večno kvaliteća, uložena stvarja kola ačhona, stvarja kola reflektuinena o karakter e Devlesoro, a na ki prevara i na ko suprotno blagoslov kova o beng mangela te del tu, ačho verno. Očekuin bare stvarja kola o Devel ka obezbedini ko akava vreme, ali još važnije ko carstvo e Devlesoro. E pa mo vreme nakhino dži aver kurko, kad ka počina e Jevrejenđe o šero 11. Nadina amen da sviđinđa pe će akava predavanje kova šaj ine te šune. Molinaja tut te podeline le averencar, sar bi šaj više džene te priminen o blagoslov e Devlese oto lafi. Isto ađahar molinaja tut te zapratine akava YouTube kanali, hem te pridružine tu amenđe svako kurko duj puti kad ikljon o emisije oto predavanje oto doktor Baruh. Prevedinena pe razna knjige kola sikavena amen e Devlese oti istina, hem lese oti volja. Verujnaja da ka oven blagoslovime i da sare okola kase ka podelinen, takođe ka priminen e Devlestar blagoslovija. Dži aver puti, šalom oto Izrael.